أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hozorot ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfóti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu aziya ódode duniyabir hóbor, dini hóbor. Allar waste hoiyún, Allar waste fúniyún. Mor báiyain ól, kucú báiyain de hóbora hóbori fúnito sar, añí eçé honó video call dháli no fari. Kiyólla añí hobbar foijjonto añáre warning diye YouTube ottí. Ecók video call tulí diyan ollai. Toi onora video call sai faro fán, añí duiyan link diyum. Dunuwa WhatsApp ot channel. Yar age ziba accíl íba abbar kúli diye tarare. Toi fura check gorí bade kúli diye diri, investigate gorí bade. Toi onorattú zodi agar zodi endilla video call saito mone hoó de óile onora link ot mari sibiyore join óiba. Héçe añí zeddúr fari eddúr hóbor zin eçé hoi inle sain gore de, peta gore de, héndilla video call héçe tuli. Toi incállah añí onorare link diyum, tolottí link onora sibiyore dhukíba. Toi zibat mari dhukíba dhukó, uggwá dhukíle ói zargói. Toi eçé bútore añí video banai de eçé kucú kucú cis fala zagói, yián olla mazorot ó báiyain ól, ezzon manúic. Toi eçé edit gorí te abbar check gorí bile cómoi no táke, rait deri ói zagói. Toi duk gorí aibade abbar onorar muúntu kucú, onorar sóiyi sóthik hóbor fán, onorar time zaya no fán. Hén hoi Allar waste sirif onorare kucú hóbora hóbori hoi, báfa sinta gorí faro fán, zaratte adot asé hóbora hóbori fúnon, hóbora hóbori talac goron, taralla buriyore Allar waste mor báiyain ól. Allar waste fúniyún, añí hotá hoi de héçe bútore sóiyi ganore loiyún, golti ganore no loiyún. Kiyólla? Duniyabir honó hotá mare giyan nai, wada hár nai mor báiyain ól. Enoire feñçaiya hotá. Toi in social media óiye misá platform. Ehón onorar háte, onorar hañsé hoite hoite yián toran arek dhil ói zagói, bodoli zagói, toi muckil. Toi hísabe onora dini hotá hoile mor báiyain ól honikka loraiyó no faribo kiyamot foijjonto lai. Dini hotá beggúnolla same. Toi ítalla mor hozorot ól, sóiyi ganore loiyún, golti gan no loiyún. Allah pake añára beggúnor hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, demagot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Zedún pardanocin ma hál ól, báiyain ól, youth ól, activist ól, duar dorhas goijjé beggúnor duar Allah pake kobul ata formok. Amin. Añára beggúnore cúkuror dolot nosib gorok, soboror dolot nosib gorok, muckilatottú hefazot gorok. Amin summa amin. Mor hozorot ól, hóbor cúru goríbar agote onorare foila cúrut Butidongor hóbor agote hoi di. Butidongot mare gór bari ókkol bicícca zolai diye, bicí mane ki dami nami gór ókkol, Rohingya ókkol. Tará yar age lóti saá de cis yián ore saá duwa, Mog igin eriya. Toi Rohingya ókkolor gór bari bicí gorí ore zolai diye de yián zana zar mor báiyain ól. Aró Rohingya ókkolor górot mare dami nami endilla mane ki sai saman ókkol accíl, iínore ki goijjé tará, háriyore loi félaiye, kobza gorí félaiye, toi attack ókkol goijjé, endilla Mog bagiye, ódode gorí gari hare zana dibo, ó militaryr uore tuli dibo, toi ARSAr uore tuli dibo. Toi kúla clear hoó de ki Butidongor bútorotte ground otte report de. Mog bagi, cóndorasi, Rohingyar fuain ókkol Mog bagiye yar agottú toiyar goijjé de, tuáñrattú Butidongot zan foribó lorai goríbella, in plan óiye de tarar plan mor báiyain ól. Hé motabik tará ham goijjé duwa. Toi haliya 2ta bazar bútore tará zobordos oin zolaiye, 450 foijjonto óibo ron gór. Bicí dami nami gór ókkol, mal saman ókkol háriyore loi félaiye. Toi manúic ókkol asé de inore córa félaiye, kucú kucú gór ókkol mare manúic no accíl, in ho haftar agottú lóti plan ókkol gór. Toi Moge hoi fare Rohingya iginor fisót honikka nai, inolla awaz doiya nai. Hén hoiyére tará mone hoó de endilla gore. Toi sirif ér bútore Arkanor zobinor bútore uggwá group ziba niki ARSA hár woktot mare fight gore de, íba óiye de ARSA uggwá asé de. ARSAr fúañti honikka hono sáth de de hén no, ar hono tonzime hono miliyore fight gore de hén no, bolke aró ki munafiki gorer, aró bolke aró hótom goríbella kucíc gorer, ujut ibare fura felaibella kucíc gorer oinno oinno dol ókkole. Toi ítalla Mog bagiye ehón endilla atrofor Rohingya ókkolor gór ókkolore zolai diye de hokkán karon. Ekkán karon óiye de ki Rohingya ókkolore refugee bana felaibella, mirasottú meherum gorí felaibella. Dui lomborot mare óiye de Rohingya ókkolor zagat mare aiyére héstan loi no fare fán freedom fighter ókkol, ARSAr freedom fighter ókkol. Oinno freedom fighter zin nam din óiye de ítarar gulam ókkol, ítarar kutta ókkol, ítarar sine. Toi ARSAre to tará hátot loito saiyé, loi no fare. Toi ítabe sirif Mogottú ehón sirif uggwá opposite group asé de, íba óiye de ARSA mor báiyain ól. ARSAr target yó ehón Mog. Kiyólla military zehón inti hóti giyói, ehón asé de íba óilde ARSA. Toi Umar Hozrotol Mogottú sirif Butidong ekkán, Mongdu ekkán, héen no, aró hokkán zaga ítarattú ki gorán forer, attack gorán forer, mane ki bol goríyore, mane ki marán forer. Toi Moge tarár kofzar bútore Rohingyar mal sompotti zaga zobin igín tarár namor bútore gorí fela fare fán. Toi iín reason igínore sámme rakíyore zolai diyé de mor bái ókkol, ar honó cis no, reason óilde igín. Toi filhal bicécca mal samana Rohingya ókkolor loi zaiyói Mog ókkole, ar mane ki héndilla gór ókkol zolai diyé. Toi yián óilde Butidongor hóbor. Toi ehón Umar Hozrotol Mongdut mariyó kucó Rohingya ókkolore Moge yar agotí córa raikké de hodún zaga ókkolot mare, zaga inot mare, manúic inottí zorurotor cis ókkol ziín lager iín thaimor uore no foóñsar. Toi mor bái ókkol, Butidongot mare almost manúic Mongdor iginor agotí loi thík dukkót mare. Ehón ar ebbar sániyan double duk Moge diyé de yián groundor bútorottú report zana zar. Toi Umar Hozrotol bidecór hóbor, Taiwanot mare yó parliamentor bútore zobordos horotal óiye. Toi Taiwanor hálot yó thík nái. Hypersonic ziín niki missile asé, Tel Avivot mare aziya binnar boktot mare, binnar boktot hypersonic missile uggúa maijjé hone Houthis. Houthis-or no zon mari félai de yiánor bodola, goto háliya hoiyé de, bodola loiyé de 16 zon foijjonto zobordos gaiyel óiye, hó zon moijjé, moijjé de yián no dahá, the time of Israelot. 16 zon foijjonto gaiyel óiye de yián zana zar, direct zaiyóre nicana óiye. Third air defense system ziba asé, iba foijjonto udda ki gorí no fare, ruki no fare. Toi Iron Dome system ziín asé, iín Iron Dome hoó de igín, e hypersonic iínore ruki no fare. Iínor speed beci khotarnak speed. Israel edde Yaman loiyóre takriban 2500 kilomitar foijjonto fasla. Ar Yaman hoó de iín pahari elaka, iín fattori elaka. Ar ítara fattolor tole underground gorí bade meçi kuri héçe bútore tunnel ókkol banai héçe tara jinis sai saman ókkol héçe raké, training wagera ze rokomor cis goron fore héçe bútore gore. Toi intu Israele Houthis-ore bout dilla kucíc gorí saiyé, norom gorí bille no farer. Balke Israelore dat báñgi fattor loiyóre juab di dibo hon Yaman ekzon. Hár boktot mare. Red Sea-t mare só, Yaman ettí táki hoddúgun dami air strike ókkol goijjé Israelor. Héçe bútore kuccu kuccu hit óiye, onora hoi fara. Ehón filhal Lebanonor torfottí mara bon ói giyói, Houthis-or torfottí to mara bon no. Thaimor uore marer ódde caro torfottí Houthis-e. Toi Israel yián mare pok ói giyói, háliya Israelor ziba niki minister asé, te ki hoiyé? Ze háte mare hát yián haçi félai di félaiyon, haçi félaiyon. Ítara hát guna foijjonto ki gorim, bodola loiyum, hoi gal maijjé goto háliya. Iya Houthis-e maijjé de yián mare Israel pok ói giyói, Israel iya ki action loibo? Israel hoó de yiánor mane ki saza añára diyum. Hone hoó de Israel, Netanyahu. Zendilla niki añára Gaza, Lebanon, iínore toba goijjí, Siria, héndilla Yamanore yó toba gorí. Toba gorí billa gorí ore zaga no lage né. Ar ítatte sofor goron no fore né. Hoçé 2500 kilomitar hoó de, mor bái ókkol. Iran loiyóre Pakistan loi zeddúr dure, héddúr dure. Giya loiyóre, Israel loiyóre, Yaman loiyóre. Toi Yamanot mare, endilla rajdhanit mare, Sanat ai bade public ókkole goto háliya demand goijjé de yiánot demand aziya fura goijjé. Tara beggún ready. Israelor hóbor yián fúnonor sáte sáte ehón Ansarullah spokesperson añára toiyar así. Hono halotot mare Yaman fissá zaibo de héndilla nai, mor bái ókkol. Tara jozba wala koum iín, iín fattori koum, iín beci strong koum, mor bái ókkol. Toi filhal Israele tar torfottí te domki der deri, añára US edde UK, Germany, íte to bout añárare toba goijjé. Jaház ókkol US óite, Germany óite, UK óite, bout dilla gorí ruki saiyé, ruki no fare. Are, yare, Yamanor attack ókkolore bout dilla ruki saiyé. Toi yiánolla buli ore American, UK fissá fori giyói, houwan mari mari attack goijjé, mor bái ókkol, MQ-9 drone, 13 wan foijjonto kengori mari félaiye onora dekó US or. Hó Saddamor bútore mari mari ore hoto rohomor bodola ókkol loiye, hár hátile din Islamor hátile, Filistin Gaza ókkolor hátile. Toi mor hozorot ol, Ehón Israile to hoi di félaiye, añára yiánor pallat war goríyum, kuccú zaga damage óiye, zobordos hit óiye, añí video gín beggún channel ot mari di, WhatsApp channel ot, onora hénde zaiyóre sai fariba, añár báin ól. Yar fore tuáñr hozorot ól, Germany r mare Christmas or ekkán market kayem goijjé, héçe bicí manúic ókkol aiccé. Te ekzone garir speed loiyóre solaiye de héçe manúic tinzon foijjonto mori giyói, bicí manúic gayel óiye. Te market or bazarot. Te íba honnúa fisótti takid gorí saiyé de, media ókkole bout dhilla propaganda ókkole falar, propaganda ókkol falar media ókkole. Te íba óiye de Saudi Arab or uggwá Arobi. Te iín óiye de mor báin ól, Musolmanolla zehér dhalon. Mossad or team to hár zagat mare boi táke. Agenda falon tarar ham. Danga fasad falon tarar ham. Te yar fore mor hozorot ól, ehón Siriyar kuccú update. Siriyat mare Muhammad Al Julani itar kuccú breakdown ite filla cúru mare ite ki accíl, US or under ot mare atongobadi accíl. Itare ze dóri di faribo tare 10,000 dollar dibo de yián elan gorí di. Yar foretti ehónor boktot mare Amerikane nize normalize goitto sar, tar loi deal goitto sar, tar loi lenden goitto sar. Ehón atongobadi list ot mare nai. Mor báin ól. Te mor hozorot ól, Siriyat mare Bashar al Assad or torfotti zedún manúic ókkolore torture goijjé, duk diyé, bicí manúic ókkol mori giyói goi. 30 bosór, 25 bosór, 40 bosór bade héndilla manúic ókkolore nilai giyé ziyolotti. Zine duniyar hal hali nisiner. First time tara 40 bosór bade nille, 30 bosór bade nille, 50 bosór bade nille, tara deki tahajjub ói táke. Tara na gúñçe time siner, na din siner, na rait siner, na nizor nam siner, honó ekkán jinis fehcán gorí no fare. Hoto rohomor zulum ókkol goijjé. Allah taala zalim ókkolore honó halot mare boc no de. Maiyafuain ókkol loi yó balatkari ókkol goijjé de yián bout report ot mare zana za. Mor báin. Siriya ókkolor sáte bicí anniya ókkol goijjé. Gura bocót gola félaiye, tar sorkaror opposite hotá hoi de yiánolla. Ekkuare tar sorkar giri baziba eri diye de hoile, juwan óiye ki buro óiye, halot foijjonto bodoli. Te Siriyat mare ehón filhal Muhammad al Julanir hátot mare hókumot. Te ite BBC mare yó interview uggwá diye, héçe hoiye te, añára mane ki welcome gorí, beggún loiyóre mane ki añára lenden goríyum, ham hóros goríyum. Te ér bútore Americanor delegation foóñsile foóñsi goi fare, aijja foóñsi goi fare. Te mor hozorot ól, Siriyat mare arekkán hóbor óiye de, héndilla young generation zin asé, youth ókkol, igine nili bade protest gorer kiyólla? Israelor sainik ókkole, IDF force ókkole, Siriyar aam citizen ókkolore ki goijjé? Guli maijjé. Zinor mare moijjé, gayel óiye. Yiánolla buli turáre añára no sai, añárar zobinottú turá nili zagói. Te ér bútore to Israele to kobza gorí raikké de bicí. Nam to Muhammad Julanir nam. Te iín beggún ítara hoi farer endilla nagiritore mari buli yián to dil buri no accíl. Armyre no mari faribo. Asador teamore no mari faribo, tar supporterore no mari faribo. Nagiritore mari. Tolla student ókkol nili bade zobordos rally nilar, protest gorer, hore Siriyat mare, ehón nili zaito goi ho, Israelor IDF force ókkolore, inore añára lola no gorí, inore añára no sai, en hoi bade protest gorer. Tuáñra báin ól, Raciar kuccu tank ókkol accíl, Raciar kuccu base ot mare, mane gari wagera, hátiyar wagera accíl, inore nili zaibi gilla buriyore elan gorí diye, nili zar goi de boktot mare. Ódode ehón HTS or group ókkole ki gorer, tarare fattór marer, zuta marer, bout dhila gorer. Toi Putine goda hali accé, siyan hoi diye uwa. Putine hoódde ki, tuáñra use gorí fariba añárar base ore, aijjó añára faisala no gorí, añára niliyum ne no niliyum. Te acanak faisala ói giyói goi, aijja tará niliyore giyói goi. Te Hamase mare báin ól Jabaliyat mare, híndilla Khan Yunisot mare, e zaga iginot mare, ere Israelor IDF ókkol asé, raita nica fani há, te mon mani gore here, só zoinna uggwá group, ezzone nizor gan mare bom golai di, só zonore wasile jahannamot mare foóñsa diye. Ar torika nai de maribo kengori. Ehón Lebanonot mare yó mare báin ól ceasefire onor fore yó, ódode Israele bombari ókkol gorer. Lebanone wapes falatwan no gorer. Kiyólla Siriya zehón nai, Lebanonore sát doiya, zedún mal dito Irane, Lebanonor through, Siriya through Lebanonor mare foóñsito. Te ei hísabe ducmon hodún kúci óiye, hodún perecani óiye, ere bout dhila mamala mare báin ól. Te Lebanonot mare yó híndilla Israele bout zaga ókkolor mazé hámla goré, lekin Lebanonot kiyólla hámoc ói giyé, yar agottú Urustul kiyólla maijjé, hátiyar doiya bon ói giyé goi. Hátiyar di faredde óile na Irane dibo, toi rasta no táile dibo keéngorí yóre, yíanolla buli yóre. Toi mor hozorot ól, yían óilde Turkir Erdogan, Tayyip Erdoganor torfóttu hoódde ki, Israilore añára Siriya yían añárar ziyán niki zaga asé, Kurdicor zaga, yían añárar zaga, yíanottú Israilor fous ókkol, sainik ókkol nili zaibi goillé Turkir prodhanmontriye elan gorí di. Lekin Israilor IDF iín to gandigi ókkol, iín to nilo yían no. Mor báiyain ól, índila Middle East or mazé ummoti muslimattú zendila zorurot, Yahudittú híndila zorurot zaga ói giyé. Toi ítara, tarár dórmore tará uñca buli taré. Toi tará gorédde yían tará sóiyi buli taré. Lekin tará hoi no fare. Aijja añára Kuran mutabik solonor fore yó, Kuran mutabik manoiya hozon. Kuran buzonor fore yó, Kuran mutabik soloiya hozon. Toi tará abbar duna mani deri tarár kitabore. Toi mor hozorot ól, toi Erdogane zaga yíanor mazé 25,000 foijjonto sainik dibo hoi de yían zana zar. Óito fare yían mazé zodi jong sitti óile zodi Yahudi loi, Tayyip Erdogan. Íte to yar agottú yó bout gal ókkol maillo giyán mazé hoçé, Gazar mazé, en no goris, on no goris, kuccu no gore, bas ódode sát diye hare ducmonore. Iyá yó ódode mor báiyain ól, Tayyip Erdogane galiba marar óibo deri. Zaga yían añárar, tura nili zagói. Lasor mazé ze fatat, etto hoi farim deri zaga yían hátde yían. Indonesiar minister e hoódde ki, musolman ókkolottú ki óiye hone óibo, ekzon arekzonor fisale fori giyé goi. Ehónor woktot mazé Filistinor muddare fora félaiye musolman ókkole. Ek bái arek báire maribar fisale lagi giyé goi. Yían Indonesiar torfóttu ekkán best elan gorí diye. Toi mor hozorot ól, ziyán niki Mariya hoódde zaga, ziyánor mazé Siriyan mareriya, Israilor fous ókkole guli maijjé de, hoggwá fuain cóhid ói giyé goi, tará ehón road ot mazé aiyére, Israilor fousore íntú loi zaibi goillé demand gorer, protest gorer. Toi mor báiyain ól, onora só héçe bútore howa sangothon group, hodún sangothon group, hodún group HTS loiyóre mili giyé goi, ar hodún ISIS loi, ar hodún mane Kurdish zin niki hátiyaror lena kemp asé, ítara loi mili giyé. Toi beggúne apuna apuna hókumot solaito sadde. Toi mor hozorot ól, iín óilde aziya fura internationalor hóbor. Ehón añára dini partor uzu kuccu hotá hoiyum. Mor báiyain ól, Allah subhanahu wa taala tinnó maincór uore naraz. Allah pake kiyamotor din Allah pake tarár inti kudurotor ceherare fira félaibo. Keéngorí? Tinnó manúic ín honnín, ínore firot dó asé. Tinnó manúic ínore firot dó asé Allah taala. Ek nombor mazé manúic óiba ziba ma bafor sáte naformani gore. Ziba ma bafor naformani gore, manúic íbare Allah pake muk fira félaibo. Allah zodi manúic íbare fiddi félai óile manúic íbar hoçé thikana. Allah hefazot gorok. Dui nombor, zin niki hijra ókkol asé. Allah ye morotfua banaiye mailafuaindor lifestyle loiyóre guzara gore. Mailafua banaiye mailafuaye morotfuaindor lifestyle loi guzara gore. Manúic íbare Allah taala niyamot, yían ekkán boro niyamot. Kemon mara onora dekó. Héndilla mane ki, morotfuain ókkol, hijra ókkole ki gore? Hijrar style loiyóre hoto rokomor nase, ga, héndilla mane oinno maincóre dahá, héndilla social mediar mazé tule. Toi Allah taala diye de niyamot yíanor nacukorani. Manúic íbare Allah taala ye, caiye orot, caiye morot, mayallir style loi zindigi gora, manúic íbare Allah pake fiddi félaibo. Tin nombor mazé manúic óiba ziba niki doiyus, doiyus hare, nizor beçire kúla eri don, nizor bóinore kúla eri don, nizor ziyore kúla eri don. Íba óilde doiyus. Mor báiyain ól, ítare yó Allah taala fiddi félaibo. Nizor beçir foto, nizor beçir loi video goron, nizor beçir loi hotá hon, video ín tuli don. Hé, toi ma ziye gorer, bafe sai táke, fuaye sai táke, báiye sai táke, zamaiye sai táke. Toi ín óilde doiyus, ínor torfóttu Allah pake ki di félaibo, mane mor báiyain ól, fiddi félaibo. Ehón añára hotá duniyar mazé mor hozorot ól, zedún hal hali soler, Siriyar mazé hoó, héndilla Saudi Arabot hoó, héndilla Kashmir hoó, Borma hoó, Arkan hoó, Filistin hoó, Gaza hoó, duniyar hár zagat mazé mor hozorot ól ocánti. Yíanor waja ki? Allah taala duniyar mazé zedún nizam soler, ín beggún hukmaran ókkole solade né naki Allaye solade? Yían to añára hoitá Allaye solade. Allah solade keéngorí ore? Onora añárar dec, ze decót mazé zalim badcá musolot gore, Allah taala dec yíanor amolor zoriya. Mor báin ól, eçé zodi tuñí zodi bála amol goríba, Allah pake bála faisala goríbo asmanottú. Añára onora zin dekír faisala gorédde, ín no faisala Allah pake gorá bade. Baf maiyafua zendóre fiçe de sóiyi rastat aibíle. Allaye Allar banda bandi ókkolore fiça bade kiyólla, wafes jahannamottú basi jonnotor torof aibíle. Toi duniyar mazé zodi halot, ze decór mazé halot amol sóiyi óibo, zaga yíanor halot sóiyi óibo. Mor hozorot, zeçé amol sóiyi no, héçe halot sóiyi no. Khususan suk háçe saza dóile, kaferor mullukor hotá rakó. Kaferor decór mazé zedún fitna, fazat fitna, endilla mane ki perecani no, yáttu boro bec musolmanor dec ókkolor mazé ó. Duniya yían to musolmanolla Allah pake kaferore fani de diddo musolmanor, mane ki, kalima mumenor wasata loiyére. Kaferor hono value nai, hono dam nai. To musolmane nizor izzotore nize félai diddo. Mor báin ól, aziya musolmanor halot hoddúrot mazé aiyóre foóñsi giyói. Hár musolman ocantit mazé, perecanit mazé. Allah hoódde ki, añí banda, toré tui sóiyi gor, añí halotore sóiyi gorí. Ijtimai hísabe Allah pake hoódde ki, tuáñra apna amolore bodolo, añí halotore bodoli. Lekin amol borabor. Zulum goróya zulum gorat mazé borabor asé. Falda maroya falda marat mazé borabor asé. Ma bafor naformani goróya naformani gorat mazé borabor asé. Haram hoiya, haram doiya, loiya, iti hamiyanot borabor asé. Zena goróya, kotol goróya, duk doiya, apna apna danda mazé borabor asé. Amol zehón sóiyi no gorér, halot keéngorí sóiyi óibo? Mor báin, Allah taala ítallai añárar amolor uore Allah subhanahu wa taala halotore ki goríbo de? Bodolibo de. Job tok ke añára no bodoliyón, Allah pake halotore no bodolibo, mor báin. Ehón mor hozorot ól, Arkanor zobinor mazé onora dekór, keéngoríyore lorai ór. Héndilla mane ki Bangladecót mazé yó, héndilla gorí lorai ór. Héndilla mane ki giyat Filistinot mazé, Gazat mazé, hár zagat. Lekin olfo maincólla bóli beci manúic duk fa, mor báin. Goré de hosúr ezzone, ezzonor zoriya 10 zon duk fa. Toi Hozorot Musa alaihissalamor boktot mazé héndilla mane ezzon Allar naforman bonda asé bóli Allaye zor no di raikké né. Dile dile zehón touba gorí félaiye Allah pake, zor wafes no de né. Toi foilla ekzonolla bóli Allah pake fura mojumot mazé zor no. Ekzonolla 10 zon duk fa, 10 zonolla ekzon duk fa. Endilla yó mor báin ól beggún Allah pakor hekmot, iín Allah pak, Allah pakor knowledge, Allah pakor elomot. Ítalla mor hozorot ól, añára beggún aziya zetakal añára onora nizor amolore sóiyi no goríyon, Allah pake halotore sóiyi gorí no dibo. Tuñí zendilla ham goríba, héndilla hamor tonka loiba de. Cúndoijja ham goríba, cúndoijja salary faiba. Golti ham goríba, golti yíanor saza faiba. Aziya hár musolman ocantit mazé, perecanit. Lekin ocanti kiyólla, perecani kiyólla, hoiyó fari. Nizor amol sóiyi no de yíanolla. Amol sóiyi gorá no foribó añárattú, halot sóiyi óibolla bóli. Honó ekkán cisor mazé añára ki ói no farir, mor báin ól, kamiyabi ói no farir. Ítalla Allah pake añára beggúnore hár halotot mazé Allah subhanahu wa taalar hukum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí faribálla toufik enayet formok. Amin. Zedún báiyainde, bóinainde duar dorhas goijjé, Allah pake beggúnor duare Allah pake jaiz aramanore kobul ata formok. Amin ya rabbal alamin. Toi mor hozorot ól, iín de aziyar hóbor eddur. Toi Allah taala beggúnore za hoiyé sóigan fúni amol goríbolla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.